Puminakol na sa 653 na kandidato ang pinili ng iatras ang saindang kandidatura para sa barangay asin sangguniang kabataan election sa Oktubre 30. Sa datos kang Commission on Elections Bicol, ang probinsya kang Camarines Sur ang nangingenot sa listahan na may pinakalangkaw na nag-atras na kandidato. 108 ang uminatras na aspirante sa sangguniang kabataan digdi, mantang 46 naman ang sangguniang barangay o total na 154. Sinundan kan probinsya ng Albay na may 149 nag-atras na kandidato o 78 para sa sangguniang kabataan, mantang 71 sa sangguniang barangay. Pantulo ang islang probinsya kang Masbate na uminabot sa 111. Mga aspirante sa pagkapunong barangay ang pinakadakol na nag-atras sa nasambit na probinsya. May nagkapirama na uminatras sa Sorsogon, Catanduanes, asin Camarines Norte. Madaming rason bakit nag-withdraw, di ba? Pero right now is ayokong mag-speculate kung anong nangyayari dyan sa Masbate, but medyo mataas talaga ang nag-withdraw na kandidato pagkapunong barangay. Sa presente, 120,219 ang kandidato kang reyon para sa BSK elections. 69,105 digdi ang aspirante sa pagkapunong barangay, asin barangay kagawad. 51,140 naman ang kandidato sa sangguniang kabataan. Naipag-isip-isip siguro na day siya kang kapasidad na magdalagan. Minsan health reason also. Minsan may pressure. Isa rin yan sa mga may pressure both sa pamilya, both sa mga sa luwas, sa politiko or whatever. Baka na-influensyahan siya na ma-withdraw. Or minsan lack na rin nung yung lack of capacity. Mientras tanto, 100% naman dang handa ang Comelec Bicol sa papaabot na pirilian sa Oktubre 30. Mantang padagos man daang sa indang pigsasagibong monitoring sa kada barangay. Ngani na masyerto na matrangkilo, asin warang magiging aberya, an pag-abot kang mismong aldaw kang pirilian. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.